Musa. Teka pagayod talaga tayo nangungod to. Mauran-uran na pagkaod to. Masiramon ngunyan maghigop ki sinabawan na baka. Tapos may dutdutan ka tatay na maarang na tawyo na may suwa na may gineris na mga 5 lada. Tapos ang maluto mo tatay, subagong aning mainiton pa. Hain daw tabi yan. Taon nining duwang nagaampangan. Gariday pa nangungod to. Diyos, maray na pagkaud to mga tugang. Maray na pagkaud to po sa gabos na nakaantabay sa saindang mga radyo. Mapa-di-baterya man iyan o di kuryente. Sa tigabot po kan signal ka na DZGB ang 729 kHz sa indong mga berikan. Ang mga nakaantabay man sa samuyang official Facebook page ang DZGB News Online. Hanapon lamang po nindo sa indong mga Facebook. I-type po nindo ang DZGB News Online. Mahihiling po nindo kami dyan live. Abir daw sa mga naghihiling, ano lamang tabian na sulog ko pala na bado? Anong kolor? Siring man, iguman po kami ni na YouTube channel, ang DZGB. Paki-subscribe man po yan and click the notification bell. And sa mga may kapamilyang nasa hararayong lugar, pwede po kamong mag-download kang DZGB app sa indong mga Play Store. Para at least hanggang kung hain man po kamong lupalop kan Pilipinas and kan mundo, maantabayan po nindo kami na gariman sa kamo nagdadangog sa indong radyo. Sa mga muya pong magpaabot nin mensahe, pwede po kamong mag-text sa sakuyang number na 0915-415-4899. Again, na 0915-415-4899. Sa sakuyang talk and text number 0909-543-4660. Happy birthday po sa gabos na nagsiselebrar kan sa inyong mga kumplianyo. Siring man sa nag-celebrar kan sa inyong mga anniversaries. Sabi ni Sir Joseph Nares, maray na uto Ate Angel, tara po kain kita. Day po ako kuya mga kadyan, pero po pwede kang makadigdi sa station, iabot mo sa muya ni Tatay Jun ang sa imong pangutuan kung may tada. Pero kung tamang-tama, okay lang po kami. Magdangog lang po kamo sa DZGB. Solve na kami dyan ni Tatay John. Ang kaibanan ko po sa Laro Technical, ang kapartner ko, si Tatay Jun Napoles. Sabi ni Sir Seram Jason Buebos, masiram na hapon. Sabi man ni Mama Ruby Moratalia, happy iskaramosa po Ma'am Angel. Pa-shout out po Okbina family dyan sa Mayon, Daraga Albay. Maray na pagkautuman, sabi ni Kuya Joseph Nares, gayon po sanbado mo Ate Angel. Talagang nadadaya Tatay Kambado. Ano tatay? Thank you so much po Nanay Chi sa pag-sponsor kan sa Kuyang Bado. Kahapon kaya tatay, last week pa yung tigtaon na sa kuya. Di ko sinulog kahapon, nadagitan ako. Sabi ni Senyorito ni Kiara, gayunon ka madam. At angan po nadadaya yung kambado. Oy, antabayan po nindo sa Saturday po. Igwapan po graray kami nin 4-room. Pero day ko pa sure it's all about senior citizen man. Antabayan po ang kompletong detalye sa mga masunod na programa. And igwa po nin TikTok challenge for the elderly. Itong mga senior citizen. Pero as of now,
wala pa ako nin kapot na guidelines. Pero antabayan po nindo yan sa DZGB News Online. Ta ipopost ta po yan dyan. And sa mga day pa po nag-claim kan sa inang mga papremyo. Syempre, ako tatay kan aki. Ako gusto ko magkaigwa ako nin anniversary t-shirt kang DZGB. And sa ngunyan, 2 taon na akong nakikiselebrate kan anniversary kang DCGB. Dati so 61 years and gunan 63 years kan DCGB. Duman po pala sa mga muyang magkaigwan ng DCGB t-shirt. Antabayan lang po nindoan mga pakulo. And sa mga day pa po nagki-claim, magdara lang po kamo ni na valid ID. Duman po and magkatok dyan sa babata and hanapon si Ate Chi Antivola. Sabi ni Sir Senyorito ni Kiara, pa shoutout man tabi, digdi ako sa Laguna, pabati man po sa agum ko na nasa Taiwan, si Mrs. Bermas. Sabi ni Ma'am Ruby, stripe brown po Ma'am Angel ang bado mo. Maray na pagkauto kay Sir John. John ang Facebook page niya and kay Kuya Jumel Rosare. Sabi man ni Sir Ronnie Saraso, good PM Angel watching from Bacoor, Cavite. Pa-shoutout naman po mga taga-barangay 16 East Washington Drive, Legazpi City. Bati yun kung yan ki pagkauto si Tita Alet Candia. Nailing siya tatay ni mama ka nagwa ka na module kan tugang ko. Habang nagluluto da siya ki ititindang merendalon, nagdadangog-dangon yan. Maray na pagkauduman kay Mama Christy Joyce Orolfo. Naghihiling siya ngunan and boss kang Nidan's Pizza. Naghihiling ngunan si Kuya Jude Abarawa and regards sa Nidan's Pizza dyan sa Legazpi branch. Kuya Jude, minailing po akong di ko sure kung open na ba siya or mag-open pa lang. Dyan po baga Kuya Jude sa may Old Albay District, sa may Kampang Kampalalaog, sa may APEC. May nakita ako dun tatay na branch ninda. Kataning iyan kan Albay Bicycle Center. Nailigo color pink. Color pink. Ay, maray na pagkauto po dyan sa Nidan's Pizza and sa Ginubatan. Igwasin na dyan ki Ginubatan branch, Naga branch, Iriga branch, and sa Sorsogon. Sabi ni Nanay Chi. Ano sabi ni Nanay Chi? Magandang dilag. Maray sa na nga nita. Ano nga nita tayo? So iito baga? Sabi ni Mama Sara Mirabete, pakibati man po kami digdi sa Morga Purok 2, Ginubatan, nakikinig kami at nanonood ni Team. Sabi ni Ma'am Arzon Rodriguez Federico, marahin hapon Ma'am Angel, pabati man po kami digdi sa Binitayan, Malilipot, na pirmi kami nagdadangog kan programa kan DCGB. Salamat po and God bless. Okay lang na pag-acknowledge siya ini tatay ngunan, ta medyo pa-chill-chill lang kita ngunan na pagkauto. Habang kamo dyan nagpapa-inundag, i-recognize naman po mga daing sawang nagsusuporta ay nagdadangog po ay nagtitiwala sa DZGB. Dakulaon po na salamat dahil sa 63 years, niyo man po giraray kamo nagsusuporta sa always number 1, always at your service ang DZGB. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan. Diba? Sabi ko na, sabi ni Kuya Jude, located po manay, Sunjan po sa dating Ampang Candalica Japanese Resto, dyan sa Kabugao. Basta iyo, sa mga naghahanap po nin maseram and affordable na pizza, hanapon lang po nindoan Nidan's Pizza digdi sa Legazpi. And may gaman po sinda nin Facebook page. Maray na pagkahapon kay Ate Nita dyan sa Catanduanes. Oy, ang Catanduanes po, medyo dakol-dakol dyan aktibong kaso nin COVID-19. Kaya magdoble ingat man po giraray. Ano tatay pa din
Sabi ni Jaridin Toledana, pakibati man po kami digdi ma'am. Angel sa Barangay 14, perming nagmamati sa imo. Salamat po sa kabos na nagantabay. Ang nakaibanan ko po sa Laro Technical, Kuya Junapoles. Kaibanan po si Kuya Nems. Sa IT niyo po dyan si Richard Lazor and si Adin Laad. Saga naman po, Saga ba? Oy, Saga antabayan ang desisyon na Bicol 2022. Kaibanan si Kuya Lumens Barasena. Sa Webes naman po kita mag-iribanan. Ako po ang kagandahan ng South. Angel Mustaza po. Bye-bye. Be, haranina ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha?